Stand still. Your Excellency, Guard of Honor before you mounted by Rwanda Defense Force with Army Band and Karapate formed up in two ranks 2 by 2 in open order, 186 men and women on parade. Present, ready for inspection, Your Excellency. Major Obedi Kaweho reporting, Your Excellency. Your Excellency, this is the end of inspection. May I have your permission to carry on with Guard of Honor, Your Excellency? n'abari ku ruhande rw'u Rwanda ubwo haraza gukurikirana n'abo ku gihugu cya Tanzania. Nivyo Jeannette w'ababyeyi akaba rero ari kumwe na delegation nini tuza kugenda tubagezaho ko tugenda amakuru natwe tuyabona delegation nini cyane bigaragaza ko ari uruzinduko mu byukuri rubuganirirwe mu byinshi bigaragara ko hashobora kuza gusinywa nk'amasezerano anyuranye bitewe n'inzego zinyuranye zihagarariwe haba ku gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku gihugu cya Tanzania. Nivyo kuri gahunda y'uru ruzinduko nyuma yo kwakirwa no guhabwa icyubahiro n'uyu mutwe w'ingabo ndetse no kuririmbwa kw'indirimbo z'ibihugu Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, ngira ngo mukanya bagiye kugirana ibiganiro. Yego baragirana ibiganiro byihariye, hanyuma nyuma yaho biteganyijwe ko baza kubwira abanyamakuru ibyo baganiriyeho, ari naho baza kuyobora umuhango wo gusinya amwe mu masezerano ateganyijwe. Niho hari gusinyirwa rero amwe mu amasezerano ateganijwe y'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi mu ngeri zinyuranye z'ubuzima bw'ibihugu. Uwo muhango nawo turawubagezaho kuri televiziyo y'u Rwanda nk'uko tuhabereye ndetse no radio Rwanda n'imbuga nkoranyambaga za RBA. Tukaba rero tubabwira ko Tanzania ni igihugu gifitanye umubano n'u Rwanda, uretse ko ari ibihugu bituranye bifitanye imishinga myinshi. Jeannette, ibihugu bituranye ariko nk'uko twigeze no kubikomozaho ni ibihugu niho bihuriye ku muhora hagati. Umuhora hagati uriho icyambu cya Dar es Salaam, ni naho ibicuruzwa byinshi u Rwanda rutumiza cyangwa runohereza mu mahanga hejuru ya 80% bituruka cyangwa se binyura kuri icyo cyambu cya Dar es Salaam. Urumva yuko ni ikintu cy'umwihariko hagati y'ibyo bihugu byombi. Uretse n'icyo cyambu hari n'indi umushinga wa gari ya moshi. Abanyarwanda ngira ngo benshi bazi izina Isaka ritari ryo muri Bibiliya, ahubwo ahantu hitwa Isakara muri Tanzania. Bazi Rwandair mu bihugu igendamo kandi bimaze igihe, ijya Dar es Salaam, ijya Arusha, ngira ngo igomba kubijya na Zanzibar. Hari
ibintu byinshi hari urugomero rwa Rusumo ruhuriweho n'ibihugu byombi. Iyo nzira ya gari ya moshi ngira ngo initezweho kuzihutisha kurushaho ibirebana n'ubucuruzi n'ubwikorezi kuri uyu muhora wo hagati, ko iyo nzira ya gari ya moshi biteganyijwe ko izava Isaka ikagera i Kigali, irenga ibirometero 500. Birumvikana yuko rero n'ahantu hazafasha ubuhahirane n'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi, ariko uretse n'ibyo bihugu byombi n'ibindi bihugu byose biri kuri uwo muhora wo hagati, no kuvuga twe tuvuze nyine ubwo Rwanda na Tanzania, ariko hakiyongeraho Uganda, hakiyongeraho Burundi ndetse n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uvuze icyo gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nacyo kirimo gusaba kujya muri East Africa, hanyuma u Rwanda na Tanzania bikaba bihuriye muri uwo muryango nyine wa East Africa, umuryango wasinye amasezerano anyuranye y'ubucuruzi, gushyiraho gasutamo imwe, guhuza namwe mu mategeko mu birebana n'ubuziranenge kugira ngo ibicuruzwa bibe bifite ubwiza ndetse n'ubwinshi ariko bikenewe ku isoko, bifite n'agaciro. Ibyo byose rero ni imishinga ibihugu byombi bigenda bihuriraho. Ubundi ikindi twavuga ibihugu byombi bihuriyeho nuko byombi biri mu muryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza wa Commonwealth. Yego, ni ibihugu bihuriye muri iyo miryango, ariko nanone ngira ngo twamamya akajisho ku biri buganirweho n'ibishobora kuza gushyirwaho umukono mu butwererane, harimo n'ikintu cy'urujya n'uruza. Urujya n'uruza rero muri East Africa murabizi ko hari amasezerano Tanzania n'u Rwanda, Tanzania na East Africa batarashyiraho umukono. Birashoboka rero ko no mu bijyanye no koroshya rwa rujya n'uruza hagati y'Abanyarwanda n'Abanyatanzania bidasabye za visa, bidasabye iki, bishobora kuza kuganirwaho.